إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى Syekh Salim Ibnu Samir Al-Hadrami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Alhamdulillah. Kemudian kita meneruskan kembali belajar mutalaah kitab kita, yaitu halaman 47 yang judulnya wajib berniat menjadi imam. Nah, ini penting bananilah. Nah, jadi wajib berniat menjadi imam itu kena ada 4 macam tempat nang wajib kita mengetahuinya. Sebelum ulun menjelaskan tentang wajib berniat menjadi imam, ulun sedikit dulu menjelaskan kalain, yaitu diantaranya orang yang menjadi imam itu yang pertama dulu harus fasih diantaranya, dan diantaranya lagi yaitu harus pintar melihat sikon itu apa? Situasi dan kondisi. Jadi harus pintar imam tadi. Di antaranya dahulu pernah terjadi, mun kada salah lah, pada hari Jumat abah guru sekumpul sidin kan jadi imam di Masjid Mukarramah Martapura. Hari Jumat itu kebiasaan disunahkan bagi imam itu membaca di rakaat yang pertama sabbihis, ya kalau yang kedua hal ataka hadithul ghasyiyah. Amun kada surah Jumat amunnya hafal. Tetapi sidin melihat abah guru sekumpul nih, di waktu sidin hendak sembahyang Jumat, sekalinya harinya hirang, kadap hendak hujan. Lalu sidin mengambil kesimpulan, mengambil ayatnya tadi nang pendek aja, walaupun nang disunahkan tadi sabbihis dan hal ata, tapi harinya hendak hujan. Tetapi alhamdulillah sampai tuntung salam ternyata kada jadi hujan. Tapi kan kada apa-apa, sudah apa jurang antisipasi berdahulu. Nah, itu imam tuh harus pintar, jangan dikarasi. Timbul orang kasihan ya kalau bejumahat nang di dalam nyaman, nang di lapangan situ orang kehujanan. Nah, itu tak
Di antaranya lagi ulun pernah menemui, insyaallah itulah pernah menemui sembahyang hari raya di Masjid Jami. Ulun insyaallah semasa hidup Abah Guru Zuhdi hari raya ulun kada bisa sembahyang ke lain, kada bisa pokoknya di situ aja. Dia disuruh orang jadi khotib kah kada, ulun hendak sembahyang di Masjid Jami waktu masih sidin hidup. Sampai sidin meninggal itu kada bisa ulun sembahyang di Masjid Jami terus. Kemudian pada itu hari raya ulun kada ingat mengada hari raya Idul Adha, Idul Fitri. Waktu itu pernah terjadi juga hari hendak hujan juga. Kadap sudah. Jadi Abah Guru Zuhdi cuma ambil inisiatif jersidin nang handap aja ayatnya. Padahal kan sabbihis dan hal ataka hari raya nih disunahkan. Tapi kan Abah Guru Zuhdi ini antek lagi sidin kerta pingalih kada ayat sembahyang nih. Ayat pertama inna a'tainakal kautsar ya kalau. Ayat kedua qul huwallahu ahad kada ngalih kada sidin. Alhamdulillah sampai tuntung sembahyang sekalinya kan ada hujan juga salamat orang bertahan ya kala. Nah itu ngarannya antisipasi berdahulu. Nah jadi orang jadi imam itu diantaranya harus pintar juga melihati situasi dan kondisi. Nah ini ada pernah pian lah kejadian loco tah kawan pang bagesah inilah. Cuma ulun kada hendak menyambat masjidnya. Waktu itu jinya aku sembahyang di masjid situ kawan ulun nih. Nah jadi hari Jumat rupanya memang paseh nang imamnya ngini, cuma kada mengerti lawan situasi lawan kondisi. Jadi pada rakaat pertama, pas rakaat pertama nih itu nah baca ya Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pas di tengah-tengah membaca Fatihah sembahyang Jumat, rupanya api parak masjid situ maka kada jauh sekitar 2-3 buah aja api aja. Apa ada jamaahnya gelisah mendengar api parak benar masjid. Tapi nangaran imamnya ini kada mengerti, nan ini alih benar, tetap aja di karasinya Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama Sabbihisma rabbikal a'lalladzi khalaqa fasawwa. Ayat kedua tetap di karasinya Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah wujuhu yawma idzin khashi'ah. Sekalinya apa yang terjadi? Imbah tuntung Assalamualaikum warahmatullah. Sekalinya apa? Di belakang tertinggal kaum aja lagi lawan ketua masjid habis jamaahnya hilang. Nah ya kalah ini ngarannya kada pintar ngarannya. Belum sudah tahu pada api itu hang handap-handap gen lagi. Nah itu jadi yang pertama itu harus pintar melihati situasi dan kondisi yang jadi imam ini. Nah apalagi kita misalnya apa jamaahnya banyak orang tua ya kala nah handap-handap aja nang sedang-sedang aja tuh kalau sedang terlalu panjang bener. Apalagi dilanggar kita sini ya kala ampun maaf nah coba kada hendak mengisahkan panjang lebar tuh sebab langgar kita ini paling tadudi sembahyang subuh, jadi imamnya jangan terlalu panjang lagi. Pokoknya kalau terakhir langgar kita nih di sini kamat di lain sudah ya latif puyak api sudah. Jadi jangan terlalu panjang lagi. Nah kemudian lagi kita baca kitabnya Faslun alladhi yalzamu fihi niyatul imamati arba'un al-jumu'atu wal mu'adatu wal manzuratu jama'atan wal mutaqaddimatu fil matari. Nah jadi untuk kita ketahui dulu
Adapun hukum asal, untuk perlu tahu kita lah. Adapun hukum asal berniat menjadi imam itu nang 5 waktu, nyatakanlah 5 waktu. Berarti napa tak? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Itu berniat menjadi imam hukumnya kada wajib. Nah, kalau hukum asal dulu. Contoh misalnya jaki. Berniatnya kada berniat jadi imam subuh Allahu Akbar asal tak buat qasad ta'arud ta'ayin dan ya kala sahajaku sembahyang fardu subuh bila tertinggal ning itu kada sah kena Allahu Akbar tapi kada berniat jadi imamnya kada ada niat maka sahlah sembahyang jaki tadi tetap sah. Tetapi ruginya kenapa? Kada dapat pahala berjamaah. Adapun jamaah nang meumpati tetap inya dapat pahala. Kenapa? Inya kada tahu ya kalau. Nah, adapun sebaliknya perlu kita ketahui juga apabila kita hendak sembahyang berjamaah nang si makmum nih hendak umpat berjamaah maka si makmum ini wajib di dalam hatinya mengikut imam. Misalnya siapakah jadi imam ya kala? Subuh misalnya Allahu Akbar di hati sahajaku sembahyang fardu subuh mengikut imam atau menjadi makmum. Seandainya si makmum ini inya mengikut imam tapi kada berjamaah tapi kada mengikut imam. Gerakannya mau umpati imam rokok umpat juga rokok, imam sujud juga nya tapi kada ada niat si makmum tadi mengikut imam malah si makmum tadi hukumnya batal sembahyangnya. Jelaskah? Nah jadi hukum asal imam itu kada wajib nya maandak jadi imam tuh nah pian jadi imam kaya misalnya kaya lah buati imamnya kada aja kaya aku hendak seorangan aja sembahyang kita umpati sahlah sahaja cuma si kaya tadi kada dapat pahala berjamaah adapun nama ikuti tadi tetap dapat pahala berjamaah. Nah ya kah jelas kah tapi munnya jadi imam juga akun dibuati jadi imam ya kalau rugi juga sahajaku sembahyang fardu subuh menjadi imam menambahi sedikit lah ya kalau munnya kada dibuat berarti si imam tadi kada dapat pahala berjamaah. Jelas kah? Nah kemudian kita terusakan nah ini penting nah lah empat macam ini yang penting nah yang diwajibkan berniat menjadi imam itu ada 4 macam. Nah ini judulnya gini nih. Yang pertama yaitu sholat Jumat. Nah orang yang menjadi imam sembahyang Jumat wajib si imam tadi membuat menjadi imam. Misalnya niatnya sahajaku sembahyang fardu Jumat menjadi imam. Seandainya kada dibuat sidin, rupanya sidin gak ada tahu juga. Datang ke masjid gamis putih misalnya kalau beselendang putih sangat ulang tuan guru di pas tabarungan imamnya kada ada ditunjul orang sidin kada tahu juga. Jadi niatnya sidin sahajaku sembahyang fardu Jumat ya sidin yang itu aja maka hukumnya si imam tadi kada sah. Adapun si makmum nang di belakang tetap hukum Jumatnya sah sebab kada tahu. Nah jadi wajib lah kalau kena ada nang itu wajib si imam tadi mengqadha pulang sebab setiap sembahyang Jumat itu wajib si imam tadi membuat menjadi imam.
Kenapa aja alasannya? Bilanya sembahyang Jumat itu wajib apa nih nang imam ini apa niatnya menjadi imam karena syarat sah sholat Jumat itu berjamaah. Nah perlu dicatat itu alasannya kenapa imam sembahyang Jumat itu wajib inya membuat menjadi imam niatnya alasannya karena syarat sah sholat Jumat itu wajib berjamaah. Nah jelaskah? Sabuting sudah ya kalau wajib menyertakan menjadi imam yaitu sembahyang Jumat. Amun nang kebakaran tadi kira-kira kada sah lagi lah Mbah, tinggal 4 5 aja lagi di belakang, sedangkan sembahyang Jumat harus 40 orangnya ya kala. Nah kada sah lagi tak kejadian di Karasi ayatnya sabbihis lonal atta saklainya jamaahnya hilangan. Nah jangan. Kemudian yang kedua ya kah, yang diwajibkan berniat menjadi imam sholat muaddah. Iya juga kah? Sholat muaddah. Arti sholat muaddah itu ulun waktu belajar lain yang ini artinya lah, yaitu sholat muaddah itu sholat 5 waktu yang diulangkan. Sholat 5 waktu yang diulangkan. Contoh misal Sidin dilanggar jadi imam misalnya, siapa kalah sini jadi imam? Pembakal misalnya ya kalah. Jadi imam Sidin sembahyang Isya misalnya ya kalah. Allahu Akbar, tuntung salam. Ya kah? Pembakal tadi sudah jadi imam Sidin. Sekali boleh ke rumah, sekalinya bini Sidin behiri, piannya mana aja sembahyang di musola beimaman, ulun sokongan aja di rumah aja. Lalu jadi pembakal, ayo kada apa-apa aja. Bahasa belang, sini ikan jadi makmum, aku jadi imam. Bolehlah 2 kali jadi imam, hukumnya boleh. Tapi wajib nang kedua itu menyertakan menjadi imam. Adapun nang dilanggar tadi nang pertama itu kada wajib. Tapi seandainya kada disertakan menjadi imam, nang waktu di musola tadi kada dapat pahala berjamaah. Adapun nang di rumah bahasa pulang jadi imam itu wajib menyertakan menjadi imam karena sudah maulang nang kedua kali. Pahamkah? Nah, minum aja dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi apabila kita mau ulang sembahyang nih, misalnya kayak Mang Yanto misalnya yang lah juhur di sini, sekalinya Mbak Sidin jadi imam juhur misalnya, sekalinya datangan pulang orang semobilan kah, jar orang kami hendak sembahyang pulang nah, kami kada ngawaninya jadi imam misalnya, nah, boleh bahasa pulang jadi imam sekali. Cuma nang imam nang kedua itu wajib menyertakan jadi imam. Nang pertama tuh kada wajib, cuma rugi bilanya kada membuat jadi imam, kada dapat pahala berjamaah. Jelas kah? Nah, kemudian lagi yang ketiga, yang diwajibkan berniat menjadi imam ada 4 ya kak. Yang ketiga, sholat yang dinazarkan berjamaah. Sholat yang dinajarkan berjamaah. Nah, ini misalnya kayak ini juga ya kala Pak RT kan misalnya ya kala benajar Sidin. Ya PRT bilanya kabul hajatku ya kala payu misalnya tanahku nang 10 hektar toh. Aku benajar 3 hari 3 malam jadi imam maghrib isya subuh. Nah, misalnya ya kala kabul sekalinya nang 10 hektar itu payu, maka wajib
si PRT tadi maghrib isya subuh selama 3 hari wajib sidin bilanya sembahyang maghrib wajib membuat menjadi imam. Allahu Akbar. Wajib toh. Berapa hari najarnya? Umpama 3 hari, 3 hari juga wajib membuat menjadi imam. Tapi seandainya Bang PRT kada dibuat sidin, padahal sidin kan benajar tadi, bilanya aku kabul hajatku 3 hari aja sidin aku jadi imam. Sekalinya sidin sahajaku sembahyang fardu maghrib bisa sidin itu aja. Allahu Akbar. Kada dibuat sidin jadi imamnya. Sahlah sembahyang PRT tadi, tetap dihukumi sah. Tetapi najarnya belum lulus lagi, wajib kena diulang pulang 3 hari toh. Ya kah? Nah jadi benajar tuh nang nyaman-nyaman aja ya kala. Sama kita gini nang macam-macam udah aja bilanya kabul hendak ke Jawa, hendak kemana-mana ziarah kada usah nang parak di Banjar sini aja. Bilanya kabul kabis sirih kah, bila dikabulakan Allah hajatku nang parak-parak aja. Jangan tepi ngalih-ngalih. Bila ke Jawa tuh gampang aja bila ada duit kena ya kalau istilahnya tuh kejutan aja kalau senang tapi ngalih-ngalih. Nah jadi 3 sudahlah. Nah kemudian yang keempat, yang diwajibkan berniat menjadi imam, menjamak takdim pada waktu hujan. Nah ini ngalih sedikit nih lah penjelasannya nah. Bagaimana yang jelaskan nah. Nah jadi ini jamak takdim pada waktu hujan. Arti jamak takdim itu kayak ini, zuhur dan asar, menggawi asar di waktu zuhur, itu ngarannya jamak takdim. Kalau zuhur pang lawan asar, ya kah, zuhur lawan asar, menggawinya di waktu asar, berarti namanya jamak takhir. Cuma ini kena pembicaraannya dulu ya lah. Kena ada di sini. Nah, adapun ini bukan dalam perjalanan. Kada boleh dipendekakan, dijamak aja artinya dikumpul. Kalau di dalam perjalanan lebih daripada 85 km itu boleh kita dihimpun lawan dipendekakan. Zuhur jadi 2 rakaat, asar 2 rakaat aja lagi. Tapi kalau menjamak di waktu hujan ini kada boleh. Contoh misalnya menjamak di waktu hujan nih, zuhur, sembahyang zuhur misalnya, atau sembahyang maghrib kah lah, sembahyang maghrib kita di sini, tuntung sembahyang maghrib, imbah tuntung maghrib salam, imbah tuntung salam bawirid, sekalinya hujan labat, lalu kita perkirakan, dan waktu itu memang musim hujan. Ujar bubuhannya nih, amunnya kita perkirakan hujan nih bisa limpat sampai lebih daripada isya. Kita perkirakan tolah. Nah, dan diperkirakan banjir pulang. Jarubuhannya kada mungkin lagi kita bubulikan ke musola nih. Nah, lalu boleh di waktu itu kita menjamak takdim di waktu hujan. Jadi kayak apa niatnya? Sahajaku pulang, misalnya maghrib lawan isya ya maghrib lawan isya sembahyang aja pulang. Sahajaku sembahyang fardu isya menjamak dengan maghrib mengikut imam karena Allah Ta'ala. Boleh badahulu. Cuma ada syaratnya kena. Ada syaratnya. Nah ya kah? Pahamlah. Itu menjamak waktu hujan tadi. Jadi badahulu. Cuma kada dapang jamak takhir, jamak takdim aja. Nah jadi syaratnya yang pertama, menjamak takdim di waktu hujan, 1 sebab hujan. Di kitab sini kada adalah 1 memang hujan, 1 hujan. Yang kedua syaratnya mengerjakannya wajib di tempat yang umum seperti masjid atau musola. Ya kah? Yang ketiga, syaratnya tidak sah mengerjakannya di rumah. Misal, ya kah? Siapakah? Lah, contoh nih, 2 laki bini, ini pembakal sudah tadi ya kalau
Bapak Muhammad kayak misalnya di rumah sembahyang maghrib misalnya ya kalak. Jadi tuntung sembahyang maghrib bawirit sekalinya hujan labat. Jadi ujar Bapak Muhammad umanya kita langsung aja sudah jamak takdim gawija berdahulu isya. Nyaman kita kada bisa lagi sudah berdahulu sudah. Maka hukumnya kada soh. Kenapa? Karena mengerjanya di rumah. Di rumah kada sah. Di rumah itu apa lagi mbah tuntung maghrib hujan labat guringan benar ya lagi ya kalau iya kah ini lain pulang kisahnya bisa lain pulang jalan ceritanya lain pulang nengin tuh hari dingin misalnya ya. Nah jadi syaratnya harus satu hujan tadilah, yang kedua di tempat umum kada sah menggawinya di rumah, yang keempat apabila di waktu takbiratul ihram tadi kita hendak menggawi isya pulang ya kalak maghrib sudah isya pulang sahajaku sembahyang fardu isya menjamak dengan maghrib mengikut imam karena Allah Ta'ala Allahu Akbar sekalinya tarang harinya ampih hujan ujar PRT hujannya ampih batal lah sembahyangnya waktu itu kada boleh lagi. Ya kah? Jelas kah? Nah itu diantaranya telah. Nah jadi ada 4 tempat. Nah jadi nang dibahas di sini bukan menjamak takdim hujannya, nang wajib menjadi imamnya nang itu nah. Tuntung bemaghrib, hujan labat, diperkirakan hujannya tadi limpat isya dan diperkirakan banjir juga, kada mungkin bebulik. Ya kah? Kada mungkin bebulik jarbuhannya. Nah wajib nang jadi imam tadi sahajaku sembahyang fardu isya ya kah menjamak dengan maghrib menjadi imam. Nah wajib membuat, seandainya kada dibuatnya menjadi imam maka kada sah sembahyang si imam tadi. Kalau pian kene nih ini ilmu nih nah tetamu di manakah kena di kampung-kampung ni lain saleh kah ya kah tak dapat nang orang manakah kena ya kala sudah tahu ilmunya kada bingung lagi. Hari hujan dia saleh kenapa sembahyang maghrib isya pulang isya belum sampai lagi. Oh sekalinya orang menjamak apa di waktu hujan boleh aja sekalinya. Nah kada bingung lagi, inilah ilmu. Jadi kada menyalahkan orang lagi kita. Nah ini pentingnya ilmu. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma aqtubis salamata wa sihhata wal afiyata lana walil muslimin wal muslimat minal hadirin wal ghaibin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.